Açın kapıyı! Açın kapıyı! Açın kapıyı yoksa kıracağım! Yürü! Yürü! Hadi lan. Sallanma yürü. Yürü. Geç şöyle. Geç. Şöyle bırakın var ya. Sus lan. Sus. Tamam yürü işte. Size burayı boşaltın dedik. Boşaltmamışsınız. Benden korkmuyor musun? Korkudan altıma işeyeceğim neredeyse. Lan ben sizin... Bir adım daha atarsan bu sefer kafana yersin. Size 3 gün kadar mühlet. Ya boşaltırsınız burayı ya da hepinizi diri diri yakarım. Anlaştık mı? Hadi gidiyoruz. Geri geleceğim. Burada olacağım. Allah belanızı versin hepinizin. Ne dedin sen? Yanacaksınız cehennemde. Gel bakalım sen benimle. Bırak kızı. Bırak lan kızı. Bırak beni. Kızı bırak. Bize ne yapıyorsan yap. Hayır. Ona istediğimi yapacağım, siz de izleyeceksiniz. Bağlayın kızı. Bırak beni. Bırak. Bırak. Bırak beni vicdansız. Hayvan. Bırak beni. Bırak. Bırak. Bırak beni.
Vicdansızlar! Bırak beni! Bırak! Hayvan herif! Ahlaksız! Lan sus, sus! Sus! Güzel kız. Hayvan herif! İyileşince benim olur artık. Dediğim gibi size 3 gün kadar mühlet. Hadi Allah! Çaylak, çantadaki malzemeyi getir. Sıyırmış bir şey yok. Eylem'in bunların arasında ne işi var? Sızmış olmalı. Sızacak başka bir yer mi bulamamış abi? İnsanların hayatını kurtardı. Yoksa kan gövdeyi götürürdü burada. Allah kahretsin. Çıka çıka burada çıktı karşıma. Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Bana bakın. Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar bizimle geliyor. İtiraz istemiyorum. Kalmak isteyen kalsın ama bizim dediklerimiz bizimle geliyor. Tamam. Konu kapanmıştır. Kadınlar, çocuklar gitsin. Ben kalırım komutan. Ben de kalırım. Ben de kalırım. Çaylak, helikoptere haber ver. 30 dakika içinde tahliyeye başlıyoruz. Çabuk. Tamam komutanım. Komutanım, biz Çaylak kardeşimle mülteci kampına gelmesek de direkt Salih'e gitsek olur mu? Tamam, olur. Tamam. Avcı Aşık Hafız. Siz buradasınız. Karabatak, sen benimle geliyorsun. Fatma. Selam. Gel. Canım benim ya. Nasılsın? Hoş geldin. İyiyim. Aa Fatma abla, hoş geldin ya. Hoş bulduk. Ya ben çok geç kaldım. Benim çıkmam gerekiyor. Akşam konuşuruz artık Fatma abla. Hayırdır canım, nereye? Orçun'un tez işi vardı ya. Onun için Bahar'ın yanına gideceğiz mülteci kampına. Bak baban hala bir şey... Ne? Tamam, halledeceğim akşam. Hadi görüşürüz Fatma abla. Görüşürüz canım. Böyle. Çok bekletmedim değil mi? Yok ben de şimdi geldim. Bana bak. O Ateş Eçer denen adam gideceğimiz yerde olmaz değil mi? Yok canım, ne işi var Ateş'in orada, saçmalama. Abi doktorlar pek de iyi konuşmadı. Ankara'ya da sevk edemediler. Kımıldatmak istemiyorlar. Yapma ya. Yavrum, siz benim Salih'imin arkadaşları mısınız? Evet anacığım. Ben nicedir oğlumun yüzünü hiç görmedim de. Nasıldı yüzü? Anacığım, oğlun öyle bir yakışıklı ki. Ya yoldan geçip dönüp de bakmayan kız yok, yemin ediyorum ya. Değil mi? Öyle vallahi. Keşke dünya gözüyle bir kez olsun görebilsem oğlumu.
Belki görürsün be anacığım. Ha? Belli olmaz bu işler. Ah oğlum nerede? Görüyorsun halimi. Dur sen dur. Salih de kalkacak. Sen de göreceksin anacığım. Buraya yazıyorum. Ah oğlum nerede? Gel anacığım. Otur şöyle gel. Gel otur şöyle. Gel anacığım gel. Tamam. Sağ ol yavrum. Sağ olasın oğlum. Sağ ol. Hadi yürü gidiyoruz. Nereye abi? Gel sen gel. Ne zaman geldiniz? Ya dün geldik. O kim? Arkadaşım işte. Ha, sadece bir arkadaş. Of evet ya, arkadaşım. Ateşle ne oldu? Ateş yandı, bitti, kül oldu. Onlar da göreve geri dönmüşler, duydun mu? Siz Yavuz abiyle konuştunuz mu? Buraya geldi. Sonra da gitti. Konuşacak mısın Ateş'le? Yok ya, o konu kapanalı çok oldu. Hayda. Bunların ne işi var burada ya? Yavuz? Türkmen köylüleri köyü boşaltmak zorunda kaldık. Yol boyunca öksürdü, bir kustu falan, bir baksana. Tamam hadi bakalım hemen. Senin ne işin var burada? Orçun'la birlikte geldik. Mültecilerle ilgili bir tez yazıyor da. Söyle ona tez yazsın. Sonra da buradan defolup gitsin. Sana ne ya? Ha? Sana ne? Hem sen kimsin ya? Ha? Necisin? Ne hakla bana karışıyorsun sen? Sen hangi sıfatla bana karışıyorsun? Hangi sıfatla benim sevgilime karışıyorsun? Sevgiliymiş. Kendine bula bula sevgili diye o dallamayı mı buldun? Dallama dediğin sana benzer. En azından senin gibi yarı yolda bırakmıyor, korkak değil. Nerede lan o? Göstersene bana bir. Ateş, bak sen çok fazla kaşınıyorsun. En sonunda söyleyeceğim, babama sürecek seni Hakkari'ye. Hakkari'ymiş. Kızım ben bir saat önce Suriye'den geldim. Sen ne söylüyorsun? Tamam, Edirne'ye falan sürsün. Bir şey söyleyeceğim ben ya. Bu dallama var ya. Erdem Yarbay'ın bu dallamadan haberi var mı? Var. Tabii ki var. Zaten babamla tanışsın diye getirdim. Koler olmuş galiba. Hadi kalk bakalım. Abla sana yardımcı olacak, tamam mı? Bu kadar çocuk ne olacak ben hiç bilmiyorum. Bunların okulu var, eğitimi var. Çoğu hiç okuma yazma bilmiyor. Bunları düşünmekten gece uykularım kaçıyor. Bu coğrafyada en zor şey çocuk olmak. Aslında kadın olmak. Çoğu ya tacize uğramış ya tecavüze. Çocuklar belki unutacak bazı şeyleri. Ama kadınlar bununla yaşamak zorundalar. Bunu niye birbirimize yapıp durduğumuzu anlamıyorum. Belki de doğamız bu. Yok etmeyi seviyoruz. İnsan insanın kurdudur. Kabul etmiyorum. Ya aşk, ya sevgi, umut.
Bunlar da insan için değil mi? Belki Kanada ya da İsviçreliler için evet. Ama bu coğrafyadaki insanların umut kelimesinin anlamını yitireli çok zaman oldu. Ne olacak yani? Böyle birbirimizi yiyip durmaya devam mı edeceğiz? Sanırım öyle. Umarım iyiler kazanır. Bahar Hanım size zarf gelmiş. Ne oldu ya? Tayinim çıkmış. Giresun'a gidiyorum. Bunları şey yapabiliriz. Tamamdır. Buyurun. Biz kredi çekmek istiyoruz. Ne kadar? 50.000 ameliyat desen masraflar filan 60.000 işimizi görür. Peki ne iş yapıyorsunuz? Askeriz. Ha, ne zamandır? 2-3 gün falan oldu. Yani hanımefendi daha öncesinde de askerdik de atıldık döndük filan. Karışık meseleler. Ama bize borcu lazım. Yani maaş evrakı olmadan veremiyoruz. Yani versek de en fazla 10.000 bireysel kredi. Hadi ya. Ne yapacağız peki? Kör mü kalsın yani Salih'in anası? Salih'in anası kim? Hiç işte. Dünyadan bir haberin yok, bir de bankacı olmuşsun. Tamam. Bu başka bir yolu yok mu bu işin? Nasıl çözeriz? Üzerinizde bir şey var mı? Üzerimizde var mı bir şey? Yani Silah! Silah var! Silah var! Ne yapacaksın peki? Ben başımın çaresine bakarım. Ama buradaki insanlar ne yapacak? Yok mu başka bir yolu orada mı? Yok. Gitmek zorundayım. İstifa edemem ki. Komutanım, buradaki bütün işlerimizi hallettik. İstediğiniz zaman gidebiliriz. Bana bak. Sen benim arkadaşımı tehdit edemezsin, tamam mı? Ne tehdidi ya? Sen ne tehdidinden bahsediyorsun? Kim kimi tehdit ediyor ya? Ya bir şey söyle şuna Yavuz abi ya. Benim arkadaşımı tehdit ediyor. Komutanım, ben onun arkadaşını tehdit etmedim. Ben onun sevgilisini tehdit ettim. Sevgilisi mi? Tamam bir dakika dur. Ateş sen mi çık beni bekle. Tehditmiş. Nazlı ne oluyor? Kim bu herif? Kimin nesi? Neyin nesi? Yavuz, sen niye soruyorsun? Bir dakika Nazlı ile konuşuyorum. Nazlı'ya hesap soramazsın. Ben Nazlı'nın abisi sayılırım. Ben de Nazlı'nın ablası sayılırım. Ya tamam. Şimdi siz de benim yüzümden şey yapmayın. Tamam ben Erdem Yarbay'ımla konuşurum durumu çözerim yani. Sakın Yavuz abi çünkü ben onu bu akşam halledeceğim bu akşam. Tipsiz dümbük. Oğlum manyak mısın sen? Komutanın kızı lan o. Ne bileyim, elim ayağım boşaldı. Sevgilim deyince tüylerim diken diken oluyor. Ateş bu konu kapanacak. Erdem Yarbay'ım duyar muyar hepimiz okkanın altına gideriz.
Bu kadar işimizin arasında bir de bununla uğraşmayalım. Bu konu kapanacak. Tamam komutanım. Hadi. Ya ne soyması kardeşim? Tamamen yanlış anlaşılma var. Ya bakın, biz Türkiye Cumhuriyeti'nin askeriyiz. Ya devletin bankasını soyar mıyız hiç? Ha, özel banka olsa soyacaksınız yani. Hayda. Ya bakın müdürüm, bir asker kardeşimiz yaralandı. Anasının gözlerini açtıracağız. Onun için geldik buraya. Ya iyi de kardeşim, silah niye çektiniz o zaman? Ya ne silah çekmesi? Hanımefendi üzerinizde bir şey var mı dedi. Ben de bakarken silahı gördüm. Ya kardeşim üzerinizde bir şey var mı derken ev, arsa, tapu, araba ruhsatı falan soruyoruz. Yok ki zaten. Ya bırakın gitsinler. Ya rahatsızlık verdiysek kusura bakmayın, özür dileriz. Vallahi biz iyi niyetli insanlarız. Ya bakmayın öyle psikopat, seri katil gibi durduğuna. Ovacık kufkası gibi yüreği vardır abimin. Ya tamam kardeşim, sizin yüzünüzden bugün iş yapamadık zaten. Tesbih alır mıyız? Hayrına. 100 lira verin yeter ha? Ya hadi gidin kardeşim, güle güle, güle güle. Allah versin, hadi. Hadi herkes işine dönsün, yeter bu kadar. Tamam. Ovacık yufkası ne lan? Ya abi ne bileyim öyle inandırıcı olsun diye salladım vallahi. Silahları bu depoda saklıyorlar. Her çeşit silah var içeride. Beksiler, kanaslar, M16'lar. Adamlara resmen silah yağdırmışlar. Tank savar tovları bile var içeride. Adamlara değil bize yağdırdılar. Biz çökeceğiz o silahlara. Herkes hazır et. Akşam üstüne doğru gidip alalım şunları. Köyü alacağız. Orada sıkıntı yok. O köy stratejik öneme sahip. Türkiye tezkere görüşmelerine başladı. Suriye'ye girmeleri an meselesi. Hayatlarının en büyük hatası olur. Onlara burayı zindan ederiz. Yine de büyük konuşmamakta fayda var. Bu arada istediğiniz top füzeleri yola çıktı. Şu anda limandalar. Bir haftaya elinizde olur. Daha çok adama ihtiyaç var. Bölge halkından yararlanın. Onları bünyenize katmanın bir yolunu bulacaksınız. Parayla satın alın. Alamadıklarınızı tehdit edin. İşkence edin. Ne yaparsanız yapın. Bunlar sınır ötesi operasyonu ciddi düşünüyorlar. Ne yapalım? Sınırın ötesine geçtikleri an içerideki saldırıları arttırın. Kamuoyu baskı kuracaktır. Ne işimiz var orada dedirtmemiz lazım. Ha, bir de büyükelçiyle bir randevu ayarla bana. Peki efendim. Of, nasıl gidiyorsun ya? Kağıt geldi işte. Tayinim çıkmış. İstifade edemem ki. Ya bir dur. Yani bir düşünelim önce. Ne bileyim, belki bir yolunu buluruz. Babamla falan konuşayım. Bu arada bak, bu sevgili işi senin başına dert açacak. Ben sana söyleyeyim. Üf, bir şey olmaz ya. Hem beni ateş açarı sürüm süründürmeden içim rahat etmeyecek benim. Sana ne diyeceğim? Gece çıkınca bana gelsene. Dertleşmedik uzun zamandır. Ay çok iyi olur vallahi. Komutanım, vakit daralıyor. Başka bir köye daha saldırmış şerefsizler. Geçen her saniye aleyhimize. Biliyorum. Ama bu o kadar kolay değil. 1500 asker götürsek bunların lojistiği, mühimmatı, zırhlı aracı. Zor iş. Hala haber yok mu?
Bölgedeki üst düzey komutanlarımız şimdi Ankara'da durumu değerlendiriyor. Özel Kuvvetler Komutanımız da orada. İnşallah bir haber gelir. Sadece o değil. Şimdi biz oraya girince bütün dünya ayaklanacak. Zıplayacaklar. Bunların ne işi var burada diye. Esas onların ne işi var? Hafızlar köyde mi? Köyde üçünü bıraktım orada. Bilmiyorum ne zaman geleceğiz. Yarın ya da öbür gün tam belli değil Fatmam. Sen nasıl oldun? Oh çok şükür. Tamam. Hadi tekrar ararım seni sonra. Allah rahatlık versin. Hayrola avcı? Dalmışsın. Yok be abi. Yenge nasılmış? Ay çok şükür. Sevindim. Eyvallah. Aile çok önemli be kardeşim. Aile çok önemli. Öyle tabii. Görüşmüyor musunuz sizinkilerle hala? Niye? Uzun hikaye be abi. Vaktimiz çok. Anlatmak istemezsen ayrı da. Bilirsin. Dert paylaştıkça azalır. Muhabbet paylaştıkça çoğalır. Neyse. Sıkma canını. Ya ben üniversite okuyordum. 1. sınıftaydım. Bir kıza çok fena aşık oldum. Adı Ceylan'dı. Ne yalan söyleyeyim. Kendi de adı gibiydi. Sevgili olduk. Çok güzel bir ilişkimiz vardı. 20 yaşında ya varım ya yokum. Ama taktım kafayı. Evleneceğim ben bu kızla diye. Kaptım yüzüğü, dayandım kapısına. Tam kapıyı çalacağım. İçeriden sesler geliyor. Tutamadım kendimi, daldım içeri. Yatakta bir adam. Gözüm döndü tabii. Gittim mutfağa, bir bıçak kaptım. Öldüreceğim herifin, evrim dönmüş bir kere. Geri döndüğümde göz göze geldik. Kim çıktı dersin? Abim. Özbeöz abim. Ne diyorsun? Dedim ya, gözüm dönmüş bir kere. Bunun ağzını burnunu kırdım. Bir hafta hastanede yattı. Annem bunun tarafını tuttu. Kötü olan biz olduk. Evden çıkış o çıkış. Okulda bıraktım. Gitmediğim, gezmediğim, görmediğim yer kalmadı. Ama nafile. Dedim, kafayı nasıl dağıtırım ben?
Yazıldım askere. Çok üzüldüm kardeşim. Bir aşık olalım dedik. Ağzımıza sıçıldı be abi. Aşk bu oğlum. Bunun için var zaten. Kaldır ellerini, kaldır! Kaldır ellerini! Geç şöyle! Geçin şöyle! Çök! Kaldır ellerini. Hayırlı işler beyler. Biz arkadaşlarla alışverişe çıkmıştık da. Ama aksiliğe bakın ki üzerimize para almamışız. Sizde şey vardı değil mi? Ne diyor bu Türkler? Veresiye. Ha? Siz ne varsa yükleyin. Biz de şu Sancar'a küçük bir mesaj bırakalım. Ne yapıyorsun sen Eylem? Kafayı mı yedin? O adamlar istihbaratçı olduğunu öğrenirlerse kafanı keserler. Mecburum. Bak, bu oyun sandığımızdan daha büyük. Sadece Orta Doğu meselesi değil bu. Bu adamlar herkesi pisliğin içine çekmeye çalışıyorlar. Yani resmen 3. Dünya Savaşı çıkaracaklar. Sen nereden biliyorsun bunları? Rusya, Amerika, Avrupa herkes için içinde. Biz de içindeyiz. Vurduğum kadın nasıl? Sıyrık sadece. Bir şey yok. Hastaneye götürdük. Sen iyi misin? Böyle karşılaşmak istemezdim. Affet. Eylem, o adamların içinde tehlikedesin. Herkes tehlikede. Yakında her yeri patlatmaya başlayacaklar. Londra, Paris, Brüksel, Berlin. Bu adamları durdurmak zorundayız. Durduracağız, merak etme. Biz buradayız. Ben de bundan korkuyorum. Nasıl yani, anlamadım. Ya karşı karşıya gelirsek? Bütün silahları yükledik. Biz hazırız. Tovlar. Tovları da yüklediniz mi? En kıymetlisi onlar. 5 tane tov çıktı. Hepsi bizde artık. Güzel. Eksiğimiz kalmadı. Şimdi gelelim mesajımıza. Anlamak istemediğiniz bir şey var. Bu topraklar
topraklar benim. Kapış? Siz o sikik çöllerinizden kalkıp gelip benim çöplüğümle ötemezsiniz. Eğer öterseniz kafanızı benim çöplüğümde benden başka neymiş? Kimse ötemez. Efendim? Kimse ötemez. Doğru cevap. Uzun zaman olmuş. Özlemişim. Toparlayın. Eylem. Sana zarar gelsin istemem. Ya mecbur kalırsan? Ne diyorsun Eylem? Söz ver. Eğer mecbur kalırsan beni öldüreceksin. Ne? Ben yaparım Fethi. Yani bu iş senin benim hayatımdan daha değerli. Ben ölürüm ama binlerce insanın hayatı kurtulur. Eylem saçma sapan konuşuyorsun şu anda. Fethi bana söz ver. Bu adamları durdurmak için beni öldürmek zorunda kalırsan gözünü bile kırpmayacaksın. Sen öyle yapacaksın yani. Bir saniye bile düşünmem. Ben de seni seviyorum. Gitmem gerek. Dikkat et kendine. Sen de. Komutanım, bir el atın da halledelim şu işi. Ben kadının doktorunu buldum, konuştum. Hemen alırız ameliyata diyor. Allah korusun oğluna falan bir şey olursa anası son bir görebilseydim dedi. Vallahi içimiz cız etti bununla. Değil mi lan? Vallahi etti komutanım ya. Hadi biz parayı bulduk. Kadın ameliyatta oldu. Öyle aniden açılıyor mu gözü? Araba farı mı lan bu? Takar takmaz önüne aydınlasın. Ya bir iki gün sürecekmiş zaten iyileşmesi. Yavaş yavaş görecek kadın. Öyle filmlerdeki gibi değil yani. Ne kadar dedin? 50.000. Ama birazını topladık. Ne kadarını? 750 lira. Ya Keşanlı sana bir şey soracağım. 750 lira 50 bin liranın 50'de biri bile etmiyor biliyorsun değil mi? Biliyorum komutanım da. Ben de kendi kendime avutuyorum işte. Benim de umudum yok. Dayı oğlum, karartma enseyi. Buluruz bir yolunu. İnşallah. Bir düşünelim onun üstüne. Şefik Usta ne haber? İyi sağ ol. Şefik Usta benim arabayı biliyorsun İstanbul'da garajda duruyor. Onu çok acil satmam lazım. Çok acil yarına. Bunu yapsan sen yaparsın. Ya gerekirse yarı fiyatına ver ama çok acil işim var. Tamam sağ ol. Tamam. Asker dur.
Ne işi var bu çocuğun burada? Komutanım, görevden dönen timimiz mülteci kampı yakınında bulmuş. Kamptan kaçmış olabilir. Gel bakayım. Ne oldu? Niye kaçtın? Aha gidiyormuş. Tamam, gerisini ben hallederim. Emredersiniz komutanım.